Malawi Today. Tikaunguzaunguza mtundu wa Malawi, amakonda zoyankhulayankhula, ayi ayi, zofunika munthu ukhale ndi mapepala mwakuti ma PhD, machanja. Kodi zimene zizi inuyo mungapereke malangizo otani kwa Amalawi poona ndi mmene moyo wanu wa inuyo wayendera? Mukuza kuona kuti anthu, for example, akamanena ma social media kuti Jomo osaphunzira, Jomo bulutu, ana anga amamva bwanji? Ineyo Mulungu amapasa anthu utumiki osiyanasiyana. Ah, zoonadi, mwina anthu akatenga background yanga, mwina ndakulira pa street, koma sukulu amachita kuphunzira munthu, sutalipo anabadwa kuphunzira iyayi. So kwa munthu omwe ukulingalira kuti uzakhale pena pache, ukuza umapanga sukulu. Sukulu ili ma terms osiyanasiyana, chifukwa anthu akuzotengerapo advantage kuti ajomo amadusa apa koma ndosapita kusukulu. China chilichonse chimakhala kuyipa ndi kukoma kwake. So zinthu ngati zimenezozo ayenekera kuti anthu ena ati azichitenganso kuti chimene chocho ndi chipinjo. Chimatengera kulimba mtima kwa munthu wina wache, kuti ndolimba bwanji mtima, koma anthu amapanganso reply bwanji pachomwe akulankhula anthu kunjako. So ndikuzonera kuti nkhani ya maphunziro, inenso ndimathamangathamanga kupanga pang'ono pang'ono, and mwina siku lina ache anthu ena ake azazizimuka kuti Jomo ndi PhD, chifukwa kuti anthu ife sitiziwana chomwe timapanga. So usogoleriso pena ndi mphatso yochokera kwa Chauta. Nkhani ya mapepala ili choncho, kwa pamafunika ka umunthu and munthu kuziwa chomwe uli. Ukoza kukhala kuphunzira ndi mapepala abwino koma ulibe usogoleri. Dziko lathu lino ndiofunika kuti tiphunzire komanso kulemekeza maopinion ochokera kwa Mulungu. Fake Mulungu, palibe munthu anampasapo utsogoleri kungompasa opanda nzeru. Akamampasa amakhala kuti ampasa nzeru. Ndokhawo omwe amakalowa utsogoleriwo palibe upangiri wa Mulungu omwe amalephera, koma anthu onse omwe amakhala utsogoleri Mulungu atavomereza salephera. Taonatu muli mkalikiliki mu mzinda wa Blantyre kuonetsetsa. Sabata inayo munali mulimbi ndithu kukonzakonza mu mzinda wa Blantyre. Malingaliro anu ndi otani, ndipo muonetsetsa bwanji kuti chimene chikhale chinthu chopitirira? Choyambirira, ndikufuna chani pamoyo wanga? Mtsogoleri wina aliyense akamapasidwa utsogoleri azizifunsa kuti akufuna chani, chomwe akufuna ndi akapasidwa achigwiritsa ntchito bwanji. That's why I think masiku akubwerawo ndili ndi launch ya vision yanga yangati Jomo, kuti Jomo akufuna chani. So ndikaulula pano, anthu akamadzamva azati, "Ah, Jomo anatiuza kale." Koma pali pano sindikuuza chomwe akufuna Jomo, chifukwa chili mu vision yangayo. Koma pa tsiku lomwe muzabwere ku program yanga yomwe ndikupanga launch vision yanga, ndipo mutaziwe zoti Jomo akufuna chani. Mungobenthula pang'ono kuti omvera athu amve kuti kodi kwenikweni ndi chani chimene chili mu vision imeneyi? Jomo akuyang'anira APM, kodi a president a dziko lino akufuna chani, komanso ineyo ngati mwana kuti ndakulira mtawuni ndikufuna chani. Chimene chocho chomwe chili vision yanga. Taonatu mzinda wa Blantyre walowa chisawawa. Ndikudziwa kuti mwina mundiyankha kuti iye zili mu vision, koma mwalowa chisawawa mbali ya ma restaurant. Aliyense akuphika pamene akuganiza, pambali pa nsewu, pa stage, aliyense patsegulidwa chisawawa ma restaurant. Pitani lero mulimbi mukaone. Nkhani is about teamwork. China chilichonse mukakhala kuti mukugwira gulu. Ine ndikamagwira ntchito sindigwira ndekha, makasala anzanga, ene ati mavenda, even amabizinesi omwewo. Ndakuwuza ndi mafunso omwe mundifunsawo mundisokoneza. Ndiyambonera za vision yanga, ndi mudikire kuti vision ya Jomo ikamabwera ibwera motani. Koma nanga si vision iyo nafunika kuti mukamaza tiuza tidzakhale tikudziwa zonena kuti zina ndi zina zimene zili ma highlights, makamaka ma highlights a mu vision ya Jomo? Highlights ndi Jomo yemwe akulira mu street, from a street kid to a councillor, from a councillor to a mayor, from the mayor to the MALGA's president. Okay. Ehe, ndiye mmene momwe muli nkhani, nkhanizo ndizomwe zazipeze mu vision ya Jomo. Mwakambapo nkhani yokhudzana kuti munakulira pa ma streets. Vision yanu ku nkhani ya ma street kids mu Blantyre ndi yotani? Munamva zokuti pakati pa ana amene amakhala kusokoneza kwambiri, kuba, kutani kutani. Inuyo kuti munakhalapo m'mapazi mwawo, mukudziwa amene moyo wa pa street umakhalira, mwakonza zotani kumbali ya ma street kids? Panopo chilowereni umeya, I think zonsezo zachepako. China chomwe chikundikhumudwitsa nchonena kuti anyamata akabaza, mwina akumenya, akuphedwa, nkhani ngati zimenezozo. So titaona choncho, I think Saturdayso tili ndi chochitika chomwe tikukapanga ndi anyamata akabaza pamalo omwe pakuphedwa anyamata ambiri akabaza. Komanso ndikuuzepo kunena kuti nditapita ku maliro a malemu anaphedwa Chigumula omwe anali konko, ndalankhula speech. Speech yanga ndanena kuti anthu omwe apanga izi, pangafupike pangatalike, agwidwa, ndiponso agwidwa. Komanso anthu omwe akumachingira anthu mmamalo muno kumapanga zinthu zosayenera, pangachedwe pangatalike, ndidzakuwuzaninso kuti agwidwa, because ni mbali imodzi yomwe iyenekera kubweretsa chitukuko cha mzinda wa Blantyre. Blantyre ikakhala ilibe chitetezo, ndipo vuta kuti ma investors abwere. Ndichifukwa tifuna kugwira ntchito ndi apolisi, tifuna kugwira ntchito ndi amataxi, amaminibus, wina aliyense. Jomo sakutsiya kunja, tiyendera limodzi. Chimodzimodzi ma street kids, tiyendera nawo limodzi. Tayamba kale kuwapasa ntchito, ena ndawapasa mabizinesi, ena tikuwaphunzitsa ntchito zamanja, ena ndatenga kumene ndimakhala nawo nyumba kwanga. Ndiye zonsezo zikubwera ango imodzi. Anthu ambiri amalankhula ma social media kuti tikufuna Jomo atakhala president wa mameya onse. Ndiye zomwe amalankhula anthu zija, makaso azisankha kuti Jomo ndi akhale chani, president. Ndiye Jomojo akhala president, apanga chani? Okay, mbuyo mwa anthu samaziwa ntchito za meya. Nawo Jomo ayamba Blantyre kumapanga zinthu zina zace zimene zandikupanga ndi cholinga choti macouncils onse kapena mamayors onse kapena machairs onse aziwe udindo omwe uli nawo. Udindo wawo sungokhala mu office, udindo wawo ndi wopita pa ground ndi kutipula, eh? Ndiye ndikhulupirira kuti zomwe ndayamba ku Blantyre zifalikira ma macouncils onse, chifukwa nthawi zina amasowa munthu woyambisa chinthu. So ine ndayambisa, zitengera inawo kuti atani. Komanso atani yekha sangatheke, koma ine ngati president wa MALGA ndiayenderera anthu amene ndikawalimbikitse, ndikawathandizire pomwe akuperewera, kuti tonsefe tiyendere limodzi, chifukwa munthu sumakhala dolo wekha ya, mumakhala dolo ngati mukugwira ntchito limodzi. Ndiye chomwe tikuchitika ku Blantyre, chifukwa zonse zitu zili mu mfundo za Professor Arthur Peter wa Mutharika, ndi zomwe akufuna. Ndiye ngati ife ana ake a professor tikuyenera kuthandizana ndi tonsefe omwe tili ndi maudindo kuti chimene tichikwaniritse.